Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 16 tarík, 4 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu kessú Ruáinggar hóbor loiyóre háziri. Aijja kessú hóbor Arkánor bútore zennín añárar Ruáingga zati asé, iínoré Mog bagi ókkolé zulúm gorédde, jenosaid gorédde, endilla kessú hóbor. Ar Mog bagir torfóttun ambáfe elan gorí diyé, Arkánor bútore zedún zat ókkol asé, iín beggúnottú modot gorí. Arkanottún Mog militari ókkolóre dafa foribó, zennín ze tinnán toún kobza agoijjá asé, híin añárattún hára kobza gorá foribó, hénkoi abar elan goijjé. Tóile aññí cída cúru gorí félai Arkanor hóbor. Zennán Mongdu toún asé, Mongdu toúnor mazé ehón 24gán farar mazé manúic asé. Aró héndilla cót cót fara háli ói giyé goi. Ze faragúnor mazé manúic ókkol asé, iínor mazé zennín Mog bagi ókkolé ókcori mukkoça ókkol banai diyé, etará diri añárar Ruáingga zatire huá badde abar noiya gorí zulúm goríbar rasta. Fottí gór haindíya ekzon ekzon manúic diya foribó Mog bagire. Cúde Mongdu toúnor bóli no, hóbor yián fottí ekkán toún ze 14wán toúnoré Mog bagi ókkolé kobza goijjé bóli hoiyóre ehón ókcok gorér, hókumot gorér. E toún iínor mazé fottí górottún ekzon ekzon maiyafuain ba morotfuain ze honó uggúa fua Mog bagir átor mazé diya foribó Arkanoré kobza goríbolla. Ar tará héndilla fúañti fúañti hoódde Arkanor bútore zetóua añára zat así, háñttuwa añcthuwa zat, añára fottí uggúa zatottún endilla dorhar óiye Arkanoré hókumot buwá goráibolla, ze militarir duara añára hókumot buwá gorái no farir, tinnán toún zennín añárattún Arkanor toún zennín militarir átor mazé asé, iínoré añárattún hára kobza gorí félai baade añára Arkanoré ekkada dec banaiyóre hókumot goríyum. Eén hoiyóre endilla Mog bagi ókkolé ambáfe elan gorédde dahá zar. Tóile tará Mog bagi ókkolé añára Ruáingga magedde yala fottí gór haindíya ekzon ekzon diya foribó. Arkanor mazé manúic asé dé hodún Ruáingga? 4 lákottú 5 lák. Eçé dóro 3 lák femili óibo, 3 lákor uore femili óibo. Eçé kiyá, eçé noiya biyá goijjé dé, iín ó dóijje dé. Eçé bor femili dóille 1 lák femili dóro, 5 lák manúcor mazé ek femilir mazé fañszon fañszon gorí dóille 1 lák femili asé. 1 lák femilittú Mog bagi ókkolé 1 lák manúic mageddiya. Báiyain, 1 lák femilittú manúic diya foribó héngole uggúa añáre tuñí uggúa hísab gorí saiddiya. 5 lák manúic asé héngole 1 lák femilittú óibo, bólke arekki homuk dóro, 1 lák manúic zodi ke Mog bagire diya forer héngole, iín Mog bagi ókkolé dhál hísabe estemal goríbo dé. 1 lák manúic moitte moitte taráttu honó Mog mora nodibó ar. Ruáingga zennín tará Mog bagir mazé golai háñtiyar, háilla háñtiyar hodún dóra diyé, etaráre mora dibó diya. Taráre de asé muúntu diyóre iín Arkanoré azad gorí dibolla hoi ham ibá cúru goijjé dé tará. Yá zennín Mog bagiye hókumot goijjé, eçé manúic honó nodi nofaribó. Bec ar hom héndilla tuañgor gúne thiañ foicá di héndilla nodile nodibó, homot 50,000 manúic diya foribó Ruáinggattún Mog bagire. Kúb afsúsor hotá aziya. Arkanor mazé añára Ruáingga zatir fuain ókkol diyóre Arkan azad goríyore Arkan hókumot goríbo dé hone sóyala. Moge hotinor fuar atá zour hám mara bái, zaga kobza goríbo dé Moge. Tóile zendilla Arkanor bútore añárar 4-5 lák Ruáingga asé dé híinoré héndilla militari ókkolóre maribólla Mog bagiye manúic than di farer, añárattú yó bol héndilla híyattún aró bec asé só. Añára goróiya noó de ítalla hoitó saiddiya. Bangladecór kemor mazé añárar 16-17 lák manúic asé dé héçe 5 lák hañsahañsi femili. Kiyá héçe biyá gorí gorí héçe de 12 bosóijja fuaindé biyá gorí félaiye yala. 12-13 bosóijja fuaindóttu yó duwá tinnwá dóre fua óiye. Héçe hama no foré, hamai honó hába no foré, biyá goillé keén enkó biyá gorédde eri. Tóile héçe bor femili añára 3 lak dóri muthé. 17 lak maincór bútore 3 lak añára fímili dóri héen goillé ek fímilittún uggúa uggúa fua zodi ki añára Arkanolla, Islam din basaibólla, Arkan azad goríbolla, maa boinaindor bodola lobolla zodi ki añára didde óile, Bangladecór kemottún dóro ek góror mazé duwá tinnúa fua asé, híntu uggúa uggúa do héndilla diyé de óile, añárattú 2 lak 3 lak fuain óibo. 2 lakor uore fuain añára Arkanor mazé jihad goitté zai faijjum. Añára no zair kiyá? Añára decólla muhábbot nai de hétalla. Ze taráttu decólla muhábbot asé, etará asé Arkanor mazé. Sóiyi maye zendilla zalmoré saiyóre biyaiyé, baf maye endilla dinor muhábbot, decór muhábbot ze taráre cíkai diyé, etará asé Arkanor mazé. Kintu añáráre hétalla Moge ar Bormaye tuáñra e decítta no héen hoiyé de kiyólla héen hoilé tuáñra nizoré nize báfi só, zodi ki aziya añáttun añár decót buli yían, añáttu decólla muhábbot tákito buli, aziya añára decór baáre baáre endilla dhoóñr dhoóñr gal gorí gorí boói táki no faittám. Kemor mazé racón hái hái boói táki no faittám. Biçiyaindor táñhot dóri dóri boói táki no faittám. Aziya añárattú decór muhábbot nái, dinor muhábbot nái. Maa boinaindor rag añárar dilor bútore nái. Étalla aziya añárattún e dor bedor ói zagói foijjé dé. E hotá yián din ókkoltú basái kiyólla hoilam héen hoilé, Arkanor mazé Mog bagi ókkole hókum goijjé dé héçe, e manúic nodi honó no faribó. Héçe 1 lakor mazé homot 50,000 manúic óile taráre diya foribó yá. Aziya añára decólla muhábbot goittám buli fottí górottún, fottí femilittún ekzon, ekzon, ekzon zodi ki añára Arkanolla fuain diyé héen hoilé, añárattún Arkan azad goitté hodin laibo? Ó 3 lak maincé 3 lak doñl zailé ó don, Arkanor mazé ail zoñl odde eccáte táibo né? Ail zoñl. 3 lak maincé zodi ki ekkán ekkán doñl óiyoré, héndilla tombúror bendular hé buli góli, zoñl haçi haçi sak gorí sak gorí zodi ki ede Ruángor héçe za foijjonto, Mamra Coktor héçe za foijjonto zodi ki zoñl haçilé 1 mac laibo né? Añár buzá mata no laibo. 3 lak maincé 3 lak doñle zodi ki zoñl haçile odde fúrai zaibói. Tóile aziya añára decólla muhábbot hárái felaiyí. Ó mor Ruáingga zati ókkol, ekkán hotá hoiyúm dé, dilor mazé decór muhábbotoré bec bec goró. Furan furan hotáre bec bec yadgiri goró, decór muhábbot zoma óibo. Fuziyaindóre dinor babote cíko, dinor fúañti fúañti jihador mutallek hoó, wotónor mutallek hoó, tuáñra fuziyaindóre cíko. Acá gorí de onorá hotá yiánoré báfi cíndi sai nizor koumolla, nizor dinolla, nizor decólla ham goríba buli. Aziya aññí hotá baçí gorí hoiyí dé, aziya yó uggúa añárar murubbi sáfor information onorár muúntu tulí dóriyyum. Acá gorí de onorá añárar murubbi sáf hoiyé onoráre ki hoiyé dé fúni saiba. Fottí fottí de añára hoóir, kissú kissú murubbi ókkol hotáre onorár muúntu añárattú tulí dóra foré, etolla buli aññí uggúa murubbi sáfor hotá onorár muúntu fúnaiyum. Onorá ze zeddúr fúniba, eddúr behétor onorá fúni só. Assalamu alaikum. Motone diyan ekkán mocuwara. Hísafe izafa goittó mone hoó duriya mor báiye. Tóile yó báiye ki hoitó saá de ekka gorí fúni sai. Ehón 280 zon manúicottú no zon manúic baccí hán hoór. Malaysia zaibar cómot mazé buk dhufi mori giyé goi. Te Allar Rosule mana goijjé de 4 mac tuáñra dóijja no laibo. Epril, Me, Jun, Julai. No buzó? Tóile ekela Epril macor lóti dóijjar abuháwa hóraf ói zagói. Jun, Julair akéri foijjonto 4 mac. Ehón maincóttu din tarík zana nái, abuháwar thaim thebil zana nái. Zer fua uggúa hoicca gorí Malaysia di féler, fua uggúa hoicca óiye di féler. Baf mattú fua uar honó ekkán dorot nái, zer fua uar honó dorot nái. Héilla beçiye beçaré di féler, dóijja dhaliyaré. Beçittú beçalla honó dorot nái. Fuaindóttu bafmalla honó dorot nái, honó ador muhábbot nái. Tóile ehón zibá Mog terrorist asé, Mog koum asé, terrorist Mog koum, ítara hotó kúci no buniya. Terrorist Mog koumotte añáráre hól di di kanun banai banai, kanun banai banai zibá dorbodor gorí mara forer. Tóile zibá hátiyar loi guli dana hóssa gorí mara forer, zibá dol loiyaré zogorá diya forer, dol loi zogorá diya sára, guli dana hóssa gora sára, kanun hól di diyaré dorbodor gorí hótom gora sára, yá añára zar mora te mori zargói de híyanor mazé terrorist Mog bagi, terrorist Borma bagi keén kúci óibo fán lage. Añára héen keén kumura gulor modde bái na. Añára ducmon 24 gónta lagaiya. Héndilla Bangali gundare gús di diyaré. Bangali nationality ola héçe hodún gunda nai, katel gunda. Ítara yó hondilla kúci óilo. Terrorist Mog bagi Borma, Mog Borma terrorist hoto kúci óilo, kiyólla? 280 zon maincóttu no zon manúic beci diba na. Ar óin beggín hótom ói giyói. Te hé duggún 200-300 manúic maittí Mog bagittú hoto dhilla plan gorí gorí mara foittó. Guli dana hóssa gora foittó, dol loi zogorá diya foittó. Baade Bormattú de asé bom mara foittó. Ehón hín sára refugee mazé uá fura duniyai de UN or budget hái hái. Duwá mazé bol zehón aigiyói goi. Ere din tarik abuhábar time table kessú foriso nai. Ende gorur dóilla goi tin ilar goi horzor goi, hoto Malaysia zar goi de. Hánna hodún bái ende no buziyaré dalalor kosúri de. Ó mor holizar bái, dalalor kosúri nai. Moloi sábe nuwas foittó dháile tuñí zoón né. Nuwas dúa fora de hondilla bála ham. Moloi sábe jihadot zaito hoódde, tuñí jihadot firi zoón né. Masum hísabe Allah tabarak wa taala Jannatul Firdous nosib goríbo de. Bagair hísabe. Jannator mazé 100 dorojat asé de re, akéri dorojat dibo de. Akéri musolot dorojat dibo de cóhidore. Héndilla cóhidor moukaré fiddiyaré. En foroz ilaré fiddiyaré. Hóde dalale nizar goi de, dalale kiyólla nizaito? Jihador hotá hoilé, jihadot zaibolla hoilé fun mosori theliya diyaré, hátor dóilla pelain gola diyaré, firiyo no sór, nizor woton uzu, koum uzu, nizor din uzu. Allah tabarak wa taala Kuranor mazé 6660 ayat nazil goijjé de, ere tamam ayator mouzu ki? Jihad fi sabilillah. Kolima Shorif foronor baade, imanor baade boro amol honnán? Jihad fi sabilillah. Mane, hé, enekká jihad fi sabilillah re no goríyaré, dorjat dhaliyaré de asé ki na hoó, mousumor abuháwa hórabor thaimot zor goi de, bála ham goitté hoilé fun mosori theliya diyaré fissá zor goi. Nuwas foittó hoilé duanor siçot ti fan háwodde ti no uçór, zuwa kéla ti no uçór, tal bazana son loiyaré, nasatti, dhul batti, hoilla gila zul gorí felor, eé? Baade WY ti firi no aiyór, Mog bagire hánar saman añçái diya ti firi no aiyór, córabot ti firi no aiyór, zenat ti firi no aiyór, eé? NGO ti firi no aiyór, bol kéla ti firi ere no aiyór. Tamam gumrai ham beggín gorór. Mane, to óre óile hán dalalor baza dór. Ín dalalor kusúri no. Eki tuñí more suk maille biliyaré mui tuáñr ikká zaim ni, hán nai. Tuñí more suk maródde óile mui tuáñr uzu zaim ni, hán nai. Oino tala zamari ar mor hodnan di félai ni. Mui bála hamor hotá hoómde híkka de firiyo no sór. Ó bái, nomaz foró, telawot goró, zikir goró, hé, Allar ibadot goró, Allaré dhoró, jihadot zaiyói, nizor wotonor Arkanor azadiré loiyói, nizor ducmon Mog Bormar terroristore mari hótom goríyói, hén hoilé firiyo no sór. Tamam coraroti beggín gorór. Bála hotá hoilé fun musoriyaré theliya di boi tákor. Ín laánotor moot, mor bái, ín kozar moot. Yá Mog Bormar terrorist hondilla kúci óiye fán lager. Kiyólla tará te ar beci yó mara no forer, dowai yó estemal gora no forer, guli dara yó estemal gora no forer. Ar dhoilla bodhoilla plan banaiyaré hótom gora no forer. Ekkuare 200-300 manúic giyé goi de hoilé ekkán dec sómali fare de manúic no niya. Ekkán cúno mikká ek decór manúic no niya, 300 manúic ekkuare doijjar mazé goli giyé goi hoó de hoilé. Keén lage mor bái? Hondilla añárattú Rohingyattú zow asé dekkóne. Kiyólla? Ustat no sini añçót za, taré hoó urha bola. Fóoin no sini tuwa salam gore. Uottú dun sudi fóir kuwa la, oçé hakikot kessú nai. Na din buzé, na duniyar hal haliyot buzé, na das Allar kudurotor abuhawa doriyar honó hotá buzé. Epril mac, Me mac, Jun mac, Julai mac, e sair mac doriyar lamot mana. Héçe zai doriyar lami moijjé dóri tuáñr kozar mora. Mane, kozar moot ói giyé de. Toi engori kozar moot ói zor goi de, jonnotor moot óibolla Allaré razi goríyaré, Allar fouji boniyaré, jonnotor moot óibolla, jonnotor thaithol loi duniyattú zaibolla honókiye soódde asé né? Fun mosori, dhak mosori theliya di, abi zabi bahana di, WY gorór goi de. Abi zabi bahana di tas kélor goi de, zuwa kélor goi de. Abi zabi bahana diyaré duanor siçot boi fan soñça hái gom maror goi de. Mane, faitte kidnap gorór, faitte bodmacai gorór, faitte dase dhul bazana baiyaré sound loiyaré duniyai tottora bor kúci gorér de buli. Bou bái, fori ar señor tole zaiyaré lakire saken to bere kola, eh? Dase kena o coronnatiri, coronnatiri tikene endilla kúci aigiyé goi. Coronnatiri, sóddiyaré mosóit bañder Bangladecót bañder, ó Allah, dui tala madrasa bañder, sót dhaliyaré, kuthá bañder de, madrasa bañder de. Ó Allah, e hon tabbe tuáñrare lain dilo? Hon beimane lain tuáñrare cíkai dilo? Are afsus. Ó bafle, ze moloi ókkol, haramkur ókkol. E haram thiañ háibolla sanda tuli tuli háiyaré, Bangali gundare gús diyaré nationality loibolla fool ói giyé goi. Madrasa dehái dehái sanda tuli háibolla, tonga háibolla fool ói giyé goi. Ói ki Allar rastar mazé jihad ot za goijjé na? Ende ere guruf or mazé ya berbe jamara ókkoler. Dase kena ho waz ókkol lamai de de goru soda ókkole. Ítar waz or mazé jihador hotá e hoór asé né? E hoór uddá nai. Tui héndilla berbe jihad zohor ar waz kada ere ki tola maitor? Ehón thaim honnúa, wokto honnúa? Ehón ki hotá hoó forer? Ehón koumore ki slogan diya forer? Óde óde ar hodún goru sodar hala inde. Óde óde berbe jamanar waz hodún de asé. Goru hot dhaliyaré dura. Ó halar fua hala goru soda. Te zeén gumra, tuiyó goru soda gumra no né? Ítar waz cúru óite ahéri fúnzo na. E hoór jihador hotá hoiyé né? E hoór jihador ajor adde sowabor hotá hoiyé né? Jihador kamiyabir hotá hoiyé né? Jihad goillé hottór faida de, no goillé hottór nuksan de, hottór gunari de. E hotá íte e hoór buzái diyé né? No de. To no de de óile héndilla marur waz ókkol de. Dase kena ho gurufe gurufe duñror kalla. Halar goru sodar fuain. Ze jihador hotá hoó ze mouloviye, hítar hotá ana gurufot diya foredde. Ehón añárattú jihad gora foredde, hoj gora foredde no, hoj fore goribi. Mane, oinno mosola mosoli fore cíkibi. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore gangottú uggwá boddúa aiyóre, manúic aiyóre hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añáre ekkán musolman bano." Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla torika loiyóre Islamot dakil gora fore, Éilla Islamor mazé dahél óiye, musolman boinné. Te ela ubaye fusár goijjé, "Ya Rasulullah, añár ki ham, ki goittám?" Eén hoóde tottí mosola mosoli cíka foribó, hóc gora foribó, ruza dóra foribó, nomás fora foribó, zakat diya foribó. Allar Rosule héen no hoó, keén hoiyé? Háilla lorai sób bondo óibo, lorai sób zere zere lorai gorí zagói. Hotá buzó né? Keén hoiyé de? Háilla lorai cúru óibo, lorai sób zai, tui de asé tíai goi, héçe lorai gorí zagói. Eén no hoóde ki tottí hóc gora foribó, hójor mazé edún suwab, ruzar mazé edún suwab, Lailatul Kodoror mazé edún suwab, tottí mosola mosoli zana foribó. Eé? Awe miya bibi Hamza bistor keéngori óiye hín zana foribó. Hotá hín no hoó. Keén hoiyé de? Háilla lorai sób bondo óibo, háilla lorai cúru óibo, lorai mazé zai. Toi lorai zaiyóre híba lorai gorí cóhid óiye. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor muúntu ainné de janaza foraibólla. Rosul pak sallallahu alaihi wasallam fusár goijjé, "Ibá hon cóhid? Ibá hon cóhid? Ibá hon cóhid?" Sáhaba ókkole hoór, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ibá folana cóhid, ibá folana cóhid." Hoóde ibá gotá háilla iman ainné de, ei manúic ibá cóhid óiye diya. Toi Rosule pak sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde ebbere baiththá thaimor mazé, ebbere aiththá thaimor mazé, ibáre eto boro kamiyabi hásil goijjé de, hoóde ar honókiye nái. Keén lage? Toi yá añárar gumra ókkole, mouloir namot gumra ókkole, hójor hotá hoói hoói cómot fas gorí der. Romzanor hotá hoói hoói oinno hottí hottí aniyóre, lamba lamba mosola ókkol aniyóre, baade koumore bud banai banai uñte forai, dase dóngco gorí di féler. Héilla dóngco gorédde uwá sín, ar hodún goru suda ókkole gurufór mazé dhali de. Ar hodún goru suda ókkol Mog bagir dase dalal ókkole, Borma bagir dalal ókkole, Bangali gundar dalal ókkole gurufót dhali de. Nái, ítar uwásán cúru adde akérir mazé, íte jihador hotá hoiyé né, mujahidor hotá hoiyé né, íte lorair hotá hoiyé né, íte azadir hotá hoiyé né, koumor hotá, dinor hotá, íte de asé keén nizor hókkor hotá, hókkor azadi, jan mal kurbani gorí luwa foré de hotá iín íte hoiyé né, ítar uwás fúni saiyé né, no sa. Ó hom mara foredde anarir fuattí, ó goru sudar uwásore dura foredde. Tohón tolla mor bái ain, añárar de asé, añárar decót hotá tará de goruye fun maijje ya. Tolla goruye fun maijje manúic, toi zeddali mori zargói de uwá Mog Borma terroristor, de asé keén hoó, hom maredde uwá, baade yare fulai didde. Ela, Mog Borma terrorist guli zanai hóssa gorá no foredde óile, doyo hóssa gorá no foredde óile, siyasot hóssa gorá no foredde óile, tuáñr mora tuñí mori hótom ói zargói de óile, halas, alhamdulillah. Mane, Mog keén kúci óibo, téntolla nizor ducmonoré bolai dór, nizor ducmonoré kúci gorí félor, tao asé, nize de asé, keén hoó de zeddali mori hótom ói zargói. Eén kiyá gorór? Eén kiyá gorór? Allar gumrar dhai eén kiyá gorá tuilló? Gumrar dhai iín de asé, duniyar mazé baki no táibo, duniyat hótom ói zaibo fán lager. Kiyólla? E gumraye ar gumrar uwásore dura. Íte jihador nam dóijje né, íte mujahidor nam dóijje né? Mujahidore musada goró, jihad goró. Íte hén hoiyé né? No hoó. Toi héndilla belen uwás hotá, tui gurufót kiyólla dhali duror? Ó hálar goru suda. Hálar goru suda Mog bagi zonom. De asé síyo matá no buzá saijjó. Ji, ji, hás gorí mor murubbi sáb, beca beci cúkuriya. Koumor muúntu kessú hotáre zahir gorí diyó de yían mazé. Hámic kom aññí yó hoóat así, añárar ulama keram ókkole tará waz boyan goré de héçe jihador mutallek no hoó, hé tará muçe tarár laf óibo de hín hoó de. Añárattú sóiyi hotá óile hotá iín no fúnon sa. Añárar ze hotár mazé jihador mutallek hotá no hoó, hé hotá añárattú no fúna foribó. Añárar ehón foros óiye de jihad, jihad, jihad. Allar nobiye yó jihad, jihad hoiyé de. Allaye nizor mukké yó jihad hoiyé de. Allaye, Allar Kuranor mazé don 500 ayator uore hotá hoiyé de, muçe jihador mutallek. Ó mor Rohingya zati ókkol, yián ki kimoti ham? Añára onora no gorí de. Allaye Allar Kuranor mazé 500or uore ayator mazé jihador mutallek hotá hoiyé. Añárar moloi ókkole híinore bad di, ó feçor gún loi thanathaní. Tará gumoró giyé goi, añára am pablik ziín así, añára óile añára decólla ham gorí, decóre azad gorí. Acá gorí de onora buzí faijjó. Ar añárar murubbi sáb hoiyé fán, zedún manúic doriyar dhufe mori giyé goi, edún manúic zodi ki Arkanot zai lorai goitto, ekkán dec basai faitto, rait sóiyi hotá, 200, 300 manúic cén gorí hom manúic no. Allaye fura Rohingya zatire sóiyi gán buzí gorí sóiyi óre ham goríbolla toufik nosib gorouk, amin. Aijjar video añí eddúrot fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video re hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.